sang Ơi Adai ƀing ta, đơ ƀing dŏ gah rơngiao adih, ta mŭt rai amăng lăm. Yua djơ̆ mông ƀing ta dơ̆ng mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ laih. Đơ ƀing ta rai hlâo, ta dŏ rai pơ anăp anai ƀiă. Yua ta dŏ ñu đa tơpul pơ anŭn, mul pơ anŭn, đa dŏ rơhơi ĕč. Anŭn ta ču anih ƀing ta ñu klă hiam, hlâo ta čang mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai. Guah anai djơ̆ mông ƀing ta laih, ƀing ta dơ̆ng mŭt nao tơlơi kơkuh pơpŭ. Blung hlâo ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô dŏ hơbĭt ƀing ta amăng sa rơkơm rơgao. Ñu jing Ơi Adai, Pô hrih jing abih bang lŏn tơnah. Ñu jing Ơi Adai hmâo tơlơi dưi, anŭn Ơi Adai ƀing ta đaŏ. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, ƀôdah ñu ƀu dŏ amăng anih ƀing ta, ñu nao anih pơkŏn. Ơi Adai Pô dŏ hơbĭt ƀing ta. Kơkuh mơ̆n nai pô pơtô, hrŏ biă mơ̆ng sang hrăm Ama Trang, guah anai ñu pơgop hăng ƀing ta pơ anai. Kơkuh mơ̆n ƀing anih, ƀing mă bruă ƀơi anih jơnum prŏng ƀing ta. Đơ ƀing tha sang yang amăng klâo boh plơi ƀing ta. Kơkuh abih bang ƀing đaŏ ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng ƀing jing ơi, jing yă, jing amĭ ama, truh kơ ană mơ̆n. Tơlơi khăp Ơi Adai ñu nanao ƀu ataih ôh mơ̆ng pran jua rĭm čô ƀing ta. Hrơi mông pă ƀing ta hơdơr, ƀing ta mlŭk hơdơr rai ƀơi sang yang Ơi Adai. Anŭn ƀing ta kơkuh Ơi Adai ƀing ta đaŏ. Yua pơhiăp Ơi Adai laĭ laih, Ơi Adai jing yang, hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ kơ ñu, ñu khŏm yua bơngăt jua tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Anŭn yơh ƀing ta mŭt nao ƀơi mông anai, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 14, ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ta dêh brŏ, ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh mrô 14. Khua Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng abih bang bruă, tơngan Ih ngă sĭt yom pơphan ling lang. Kâo ƀu ƀing tơ̆ng, kâo mơ̆ laih krơ̆m đa amăng adai, lŏn anai ƀing mơnơ̆ng pơđar bruă Ih. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Tơdang kâo mĭn, Ơi Adai ƀu huĭ ană Ñu, pơkiaŏ Ñu djai jing gleh kơ kâo thâo hluh. Pơkiaŏ pơkă Ñu glăm blai trao kâo hăng hơ̆, Ñu tŭ dra djai glăm mĭn tơlơi soh kâo. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô prŏng, pô pô sang Adai ƀing ta, tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Hrơi Krist rai dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur krao hơ̆, rai mă kâo glaĭ, lăng anŭn ngăn kâo mơak. Kâo či kơkuh, kâo kui kâo hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo mơai, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ta lơ̆k amăng tơlơi adoh ƀing ta pơnah 275, pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir druă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ta pơgop hơbĭt kơ pô čih hră dua, đĭ iâu laĭ pŏk mông, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta mơguah anai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama kơ gơmơi dŏ pơ adai adih hơi, gơmơi kơkuh Ih. Mơguah anai tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, tăt gai wai lăng, pha brơi kơ gơmơi hơdip kơ asar gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hrơi anai jing kơ hrơi tơjuh kơ gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă. Ơ Ama ah, kơ asar gơmơi, gơmơi laih anŭn pioh kơ hrơi, laih anŭn kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Ama ah, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn guah anai, ơ Ama, gơmơi či nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum. Ơ Khua Yang, blung hlâo rơkâo tơlơi mơyang Ih, pha brơi tơlơi mơyun hiam. Tơ̆ng krah tơlơi pơjơnum gơmơi guah anai, čang kơ abih bang hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, sa ai djru abih bang ƀing đaŏ Ih amăng sang Ơi Adai. Čang kơ rĭm čô gơmơi đe nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih hăng pran jua tơlơi sĭt yua kơ Ih jing Yang. Ơ Ama ah, Ih djru mơ̆n đơ kơ met nong ayŏng adơi sang Ơi Adai Ih đa kơ ƀu dưi truh ôh pơ sang jơnum, hmâo tơlơi gun găn mă bruă arăng ajang gơ̆p, kơnang Ih pô hơdơr brơi. Đa hrăm hră, đa ngă tơhan, djŏp anih dŏ, hlơi pô đaŏ kơ Ih, Ih hơdơr bĕ ơ Khua Yang Yêsu ơi. Guah anai hlâo gơmơi mŭt amăng tơlơi pơjơnum. Ih djru kơ pô git gai hơdră amăng tơlơi pơjơnum. Abih bang hơdră ñu hmâo pret met. Ơ Khua Yang, čang kơ rŏk rơbat, hiam klă hơđơ̆ng. Laih anŭn abih bang hơdră anŭn ñu hmâo tơlơi adoh bơni hơơč Ih, kơnang tơlơi mơyang Ih dŏ tơ̆ng krah. Pul adoh mơ̆ng čơđai hlăk ai, hlăk krah, tha rơma. Ih djru mơ̆n jing kơ laih anŭn ƀing pĕ gong brŏ, čang hơđơ̆ng amăng tơlơi kan kai tơngan, čang kơ Hơyŭ hơmăng tơlơi adoh hơ̆k mơak, ơ Khua Yang, bơni hơơč Ih. Ih djru mơ̆n jing kơ pô pha tơlơi pơhiăp mơ̆ng ding kơna Ih, kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam mơ̆ng tơlơi mĭn ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp. Čang kơ pơtô pơhrăm kơ gơmơi, čang kơ hmâo tơlơi tŭ yua hlăk gơmơi hơdip amăng tơlơi đaŏ ră anai, ơ Khua Yang Yêsu ơi, čang kơ bŏ tơlơi amăng pran jua gơmơi, čang ta hluh ƀuh rơđah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, mông anai, hlâo kơ gơmơi či nao hơdră, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam gơmơi hơđơ̆ng amăng tơlơi jơnum. Ơ Khua Yang, amăng čang dŏ rơiĕt amăng tơlơi jơnum, amăng abih bang hơget gơmơi ngă mơguah anai čang rơmang Ih dŏ hrŏm gơmơi. Mông anai truh abih hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo bơni hơơč Ih mông anai. Abih bang kâo rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop hơbĭt gơmơi iâu laĭ bơni hơơč Ih hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt mơ̆ng amăng tơlơi adoh mrô 58. Mrô 58. Giŏng kơ tơlơi adoh, rơkâo kơ tơpul čơđai pre prăp kơ ƀing nai ñu. Mơ̆ng bruă mă ñu krai krin, hiam ling jang adôh. Ba mă ñu pŏk laih yơh, ƀơ̆ng brơi kơ mtao prŏng. Krist jing mtao tơlơi ư-ang, Yêsu mtao tơlơi khăp. Ñu đĭ nao pơ adai adih, dŏ ƀơi grê mtao ñu. Bĕ bruă ñu giŏng laih yơh, ƀing ta dŏ mơak mơai. Yêsu đĭ nao pơ adih, ư-ang kơ anăn Jâo. Ñu trŭn kiăng pơklaih ta, ñu blĕ drah hăng djai. Ră anai ñu mơ̆ng mtao yơh, dŏ gah nua mă ñu. Ƀu hmâo tơlơi tơnap dơ̆ng tah, kŏn či djai dơ̆ng laih. Yêsu mtao tơlơi ư-ang, đĭ nao pơ ngŏ adih. Bĕ bruă ñu giŏng laih yơh, ƀing ta dŏ mơak mơai. Yêsu đĭ Abih bruă Khua Yang ñu giŏng laih. Anŭn yơh ta bơni kơ Khua Yang pô klaih kâo abih bang ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing čơđai anet čơđai prŏng. Rơkâo kơ ƀing nai ñu ba rai ñu pơ anai. Rơkâo kơ tơpul čơđai anet čơđai prŏng. Ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi ƀing ta jing ơi, jing yă, jing amĭ ama. Ta ƀuh glaĭ ană bă ƀing ta đĭ rai pơ anih. Ta mơak biă mă ñu thâo adoh pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta lŏk hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh ƀing ta. Ta đŏk pơplih nao rai. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan, mrô 41. Mrô 41, akŏ ñu Yêsu hơdip glaĭ. Pơsĭt drơi jăn ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Samơ̆ Krist hơdip glaĭ sĭt yơh, anŭn jing tơlơi brơi ta thâo sĭt kơ ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Kar hăng abih bang mơnuih djai yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Adam, kar kaĭ mơ̆n abih bang či hơdip glaĭ yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Krist. Laih kơ anŭn, hrơi đŭt tơdơi truh yơh, Yang Krist pơrai lui abih bang tơlơi wai lăng, abih bang tơlơi dưi, laih anŭn abih bang tơlơi mơyang, laih anŭn Ñu jao dêh čar pơtao kơ Ơi Adai Ama. Ayăt đŭt Ñu pơdjai jing tơlơi djai. Ñu či jing tui hăng mơ̆n, tui anŭn mơ̆n, ƀơi hrơi ƀing mơnuih djai hơdip glaĭ. Hlăk arăng dơr lui drơi jăn thâo brŭ rai, samơ̆ hlăk hơdip glaĭ ñu ƀu thâo brŭ rai dơ̆ng tah. Hlăk arăng dơr lui ñu jing drơi jăn hăng asar klang, samơ̆ hlăk hơdip glaĭ ñu jing drơi jăn mơyang. Tơdah hmâo drơi jăn hăng asar klang, ăt hmâo mơ̆n drơi jăn mơyang. Adam blung hlâo Ơi Adai man hăng mơnuih lŏn. Adam tơdơi rai mơ̆ng adai adih. Kar kaĭ hăng ƀing ta tŭ mă laih rup mơnuih ngă hăng lŏn, kar kaĭ yơh ƀing ta či tŭ mă rup mơnuih mơ̆ng adai mơ̆n. Anŭn yơh, tơdah drơi jăn thâo brŭ rai anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo brŭ rai ôh, laih anŭn drơi jăn thâo djai anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo djai ôh, tơlơi anŭn čih amăng hră Ơi Adai tui anai: Tơlơi sĭt laih yơh, tơlơi dưi ƀơ̆ng hĭ laih tơlơi djai. Tơnuih tơlơi djai jing tơlơi soh, laih anŭn tơlơi soh tŭ mă tơlơi kơtang ñu mơ̆ng tơlơi juăt. Anŭn yơh tơlơi ƀing ta đŏk plih anai rai, ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi Khua Yang Yêsu hmâo tơlơi dưi laih amăng lŏn tơnah anai, Ñu pơklaih abih bang ƀing ta. Anŭn tơlơi čih amăng hră 1 Kôrintô črăn 15, lan 20 truh 26, lan 41 truh kơ 45, lan 47 truh 49, lan 53 truh 57. Anai hră 1 Kôrintô ñu čih rai kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh mông anai ƀing ta pioh glaĭ mơ̆n tơlơi adoh tơpul hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah. Yua Yêsu hơdip, kâo phat nao hăng čang rơmang, kơnăm mơ̆t đuaĭ thĕng. Pran jua đaŏ jang, yua kâo thâo krăn Ñu hơdip hăng tơlơi dưi pơdai. Yua Yêsu hơdip nanao hăng kâo, mă gơmơi amăng Ñu. Ta bơni kơ Ơi Adai, hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi pơyơr bơni hơơč Ơi Adai amăng bah tơlah ñu ƀơi mông anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui, hơdră ƀing ta nao iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ tha sang yang, ơi Tơng brơi prăp kơ tơlơi iâu laĭ. Ta iâu laĭ nanao kơ bruă blung hlâo sang Ơi Adai ƀing ta pô. Ta thâo laih khua pô pơtô ƀing ta, ơi Misen, sang anŏ ñu. Laih pô gru hrŏm hơbĭt amăng anŭn, Ama Klian, laih anŭn Ama Daniel. Amăng anŭn hmâo mơ̆n 12 čô ƀing tha sang yang. Laih ƀing ngă bruă čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing tha hrăl ană mơi ană kơi lăng ai rơkrah. Tum num iâu laĭ bruă ƀing gru đaŏ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ding kơna, ƀing tha sang yang đôč. Tơdah ƀu hmâo ƀing gru đaŏ ta, ta ƀu dưi ngă hơget ôh amăng ƀing ta. Anŭn yơh ta iâu laĭ nao tơdruă ƀing ta. Iâu laĭ mơ̆n amăng sang Ơi Adai klôm, abih bang bruă tơlơi akŏ mơjing, laih anŭn pul pơala amăng tỉnh Gia Lai ƀing ta, kar kaĭ mơ̆n. Amăng guah anai, sa pŏk hră ñu čih rai pơ anai, kiăng ƀing ta iâu laĭ brơi. Yua kơ ƀu hmâo lăng ôh, kâo kơnơ̆ng đŏk tui ñu hmâo brơi laih. Anai ƀơ̆ng anai. Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo sang Ơi Adai iâu laĭ brơi kơ kâo hmâo tơlơi ruă iăng, kiăng Ơi Adai pap brơi kâo. Pô čih hră anŭn ơi H'Sơ, plei Breng Dua, kiăng ƀing ta iâu laĭ brơi ơi H'Sơ hmâo tơlơi ruă iăng ñu. Laih hmâo mơ̆n ƀing ta hmâo bruă jĕč mĕč, pô ka hmâo čih ôh, ta pioh glaĭ mông, hlâo ta ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Tơdah huai hmâo ôh, ta bơni kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ơi Tơng iâu laĭ.